Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Aggato ve pasannānaṃ, aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ, agge buddhe pasannānaṃ, dakkhiṇeyye anuttare, agge dhamme pasannānaṃ, virāgūpasame sukhe, agge saṅghe pasannānaṃ, puññakkhette anuttare, aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ, aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca, yaso kitti sukhaṃ balaṃ, aggassa dātā medhāvī, aggadhammasamāhito, devabhūto manusso vā, aggappatto pamodatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ลืมบอกปัจจัยถวายบ่ ถวาย Añjalī vandā abhivād. Buddho me nātho พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Añjalī vandā abhivād. Dhammo me nātho พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Añjalī vandā abhivād. Saṅgho me nātho พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sammāpanāma padakkhiṇaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, pattidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitebāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāna, buddhassa svāhom, sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา. Itipi so bhagavā, namo buddhāya. Na ma ba dha, ca bha ka sa, na ma a u, buddhānubhāvena, dhammānubhāvena, saṅghānubhāvena, paccekabuddhānubhāvena, arahantānubhāvena, sabbadevānubhāvena, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ Namo buddhāya. Buddhaṃ พามาเงิน Dhammaṃ พามาทอง Saṅghaṃ พามาข้าวของ Ehi จงมา Ehi จงมา Ehi จงมา Na jālīti, na jālīti, na jālīti. Yampanetaṃ buddhasirisatarājāti svāhāyena paññātaṃ tameva āraddhaviriyena Bandhulattherena ābhujaṅganimittena laddhaṃ mayaṃ pana attano attano vibhūtiṃ āsiṃsamānā sakkacca เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา Addhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Vata. ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo. ร่างกายนี้ Aciraṃ. มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะ กรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ กรรมใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าเคยผิดบาปล่วงเกิน ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ ต่อสัตว์อื่นใด ต่อชีวิตอื่นใด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ซึ่งกรรมทั้งหลายที่เคยผิดบาปล่วงเกินนั้น ข้าพเจ้ายินดีให้อภัย และให้อโหสิกรรม แก่ทุกชีวิตวิญญาณ ที่เคยผิดบาปล่วงเกินข้าพเจ้า ต่างฝ่ายต่างให้อภัย ให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป Ahosi, ahosi, ahosi. นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระพุทธเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระธรรม ขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าจะพยายามประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้ยิ่งๆ ขึ้นไป จนกว่าจะพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีสติปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรม พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารด้วยเทอญ ขออำนาจพระพุทธเจ้า อำนาจพระธรรม อำนาจพระสงฆ์ จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมกับบุญของครูบาอาจารย์ ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษา และนายเวรของพ่อแม่ สามีภรรยา ลูกหลานพี่น้อง ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในวัดป่าอัมพวันแห่งนี้ ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในบ้านเรือน ที่ทำงาน ในสมบัติพัสถาน ทุกชิ้นอันของข้าพเจ้า ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่กำลังต้องการบุญจากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ ทุกชั้นทุกภูมิ ขอท่านทั้งหลาย จงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอท่านทั้งหลาย จงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้า ให้เพียงพอแก่ความต้องการ ตลอดเวลา ตลอดไปด้วยเถิด ขอทุกชีวิตวิญญาณ จงมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น มีส่วนได้เสวยกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว เตียน